Hello students, this is Habtab Language Academy. Today we are going to see everyday conversation in two areas. Okay? ኣብ ክልተ ወገናት ናይ መዓልታዊ ዝርርብ ቋንቋ ክንርኢ ኢና። ነዚ ከዓ ብዝርርብ መልክዕ ክንሪኦ ኢና። Okay? እቲ ኣብ ግራመር ይኹን ኣብቲ ዩኒትስ ንምሃሮ ዘለና ትምህርቲ ኣብ ኮንቨርሴሽን እንዳኣተወ ከይድ ከሎ ከመይ ነዋህዶ፣ ከመይ ንጥቀመሉ ክርእየና ስለ ዝኽእል ብመልክዕ ኮንቨርሴሽን ክንሪኦ ኢና። ስለዚ ንጀምር። Everyday conversation. Hi ተኽለ, how are you doing? Hi ተኽለ, how are you doing? እቲ ኣብ ሰላምታ ዝምልከት ኣዝዩ ብዙሕ ኣገባብ ናይ ምሕታት ከም ዘሎ ኢና ነርና። ንሓደ ሰብ ከመይ ከም ዘሎ ንሓቶ። How are you doing? How are you? How is everything? What's up? ብዙሕ ነገር ኢና። ስለዚ ኣብ እንታይ ጀሚሩ ኣሎ? Hi ተኽለ, how are you doing? ሰላም ተኽለ፣ ከመይ ኣለኻ? Oh, hi Helen. I'm doing fine. Thanks. And you? ደሓን እየ፣ ጽቡቕ ኣለኹ። ንስኸ? And you? And you ብዙሕ ግዜ ኣብ ኩሉ ጥቕምና፣ ኣብ ገለገለ ከዓ you በይና ተመጺኦም ከተደናግረና የብላን። ስለዚ I'm fine, thanks. You ክንብል ንኽእል። I'm fine, thanks. And you? Okay. Well, nothing special. Where are you going? Well, nothing special. ሓድሽ ነገር የለን። Where are you going? ናበይ ትኸይድ ኣለኻ? To the supermarket. ናብ ሱፐርማርኬት። Oh, let's go together. Oh, let's go together. ብሓደ ንኺድ። I'm going there too. ኣነ እውን ናብኡ እየ ዝኸይድ። I'm going there too. Too ኣነ እውን ከም ማለት እዩ። Okay. What are you going to buy? What are you going to buy? እንታይ ክትዕድጊ? What are you going to buy? Going to ኩሉ ሻዕ ኣብ ናይ will ቦታ ከም ዝኣቱን ፊውቸር ከም ዘመልክት። Okay. What are you going to buy? እንታይ ክትገዝኢ? I'm going to play football. ኩዕሶ ክፃወት ክኸይድ እየ። I'm going to, going to is exactly like will. ልክዕ መተካእታ ናይ will ምዃኑ ኢና ነርና። Okay. I'm going to buy some cakes for my birthday. You? I'm going to buy some cake for my birthday. ኣነ ንዕለተ ልደተይ ዝኸውን ኬክ ወይ ምቁር ሕብስቲ ክዕድግ ክኸይድ ኣለኹ። ንስኻ ኸ? You? ንስኻ ኸ ማለት እዩ። Okay. I'm going to buy some drinks and some fruits. I'm going to buy some drinks and some fruits. ገለ ዝስተን ገለ ፍሩታን ክገዝእ ክኸይድ ኣለኹ። Can we have some coffee first? Can we have some coffee? Can we have some coffee? Can we drink some coffee? Or can I buy you some coffee first? ስለዚ መጀመርያ ዶ ቡን ክሰቲ? Can we have some coffee first? መጀመርያ ቡን ዶ ክንሰቲ? No, my mother is waiting for me. No, my mother is waiting for me. ኣይፋል፣ ኣደይ ትጽበየኒ እያ ዘላ። Oh, let's hang out another day then. Let's hang out. Hang out ኣብቲ ኤክስፕሬሽንስ ርኢና ነርና። Hang out ብዘይ ሓደ ፍሉጥ ስራሕ፣ ብዘይ ሓደ ምዱብ ነገር፣ ስኢልካ ግዜ ንምጥፋእ ጥራሕ ብሓደ ክትውዕል ወይ ክትንቀሳቐስ ከለኻ ማለት እዩ። Okay, let's hang out another day. Alright, ካልእ መዓልቲ ነዕልል ኢና ክትርጉሞ ንኽእል። See you, see you, ciao, ciao. በዚ ውድኡ። Okay, this is a simple dialogue when two people meet on their way to supermarket, on their way to shop, or something like that. እግረ መገዶም ናብ ሱፐርማርኬት፣ ናብ ገለ ቦታ እንዳኸዱ ከለዉ ተራኺቦም ሰባት ዘዕልዎ እዩ እዚ። ሕጂ ካልኣይቲ ንውሕ ዝበለ ዳያሎግ ክንርኢ ኢና። At the clinic, at the clinic። እዚኣ እግረ መገድና ነቲ ዝተፈላለየ ዓይነት ሕማማት ዝጠቐስናዮ ሪቫይዝ መግበሪት ወይ መኸለስ ትኾነና ማለት እዩ። Let's start. Hi Tom. ሰላም ቶም። Hi Helen. It has been long. How is everything? ሰላም ሄለን። ነዊሕ ኮይኑ። How is everything? ከመይ ኣሎ ነገራት? Why are you here in the clinic? ኣብዚ ክሊኒክ እንታይ ኣምጺእኪ? ይሓትት ሄለን። Not so good. Not so good. ጽቡቕ ኣይኮነ ነገራት። I had some minor car accident. ሓደ ቅልል ዝበለ ናይ መኪና ሓደጋ ኣጋጢሙኒ ነይሩ። Oh, I'm sorry to hear that. So, are you okay now? So, I'm sorry to hear that. Okay. ሕማቕ ኣጋጢሙ። ሕጂ ገለገለ ቋንቋ ከም ዘለዎ ተርጒምናዮ ብዙሕ ትርጉም ኣይህብን እዩ። ኣብ ክልተ ቋንቋታት ሓደ ነገር ብበበይኑ መገዲ ይግለጽ። "Oh, I'm sorry" ይብሉ። ሕጂ ቃል ብቃል ተርጒምካ መንፈስ ኣይትህብን እያ ወይ ትህቦ ትርጉም ዳርጋ የለን። ስለዚ ሓደ ሰብ ሓደጋ ተገጢሞ "I'm sorry" ንብል ብእንግሊሽ፣ ትግርኛ ግን ሕማቕ ኣጋጢሙ። ኦኬ? ስለዚ ቃል ብቃል ክትርጎም ከሎ በበይኑ እዩ፣ ግን ኣብቲ ኩነታት ኣብቲ ኮንቴክስት ንጥቀመሉ ቋንቋ ኢና ንጥቀም። ነቲ ናይ እንግሊዝ ቃላት ከም ዘለዎ ቃል ብቃል ተተርጒምናዮ ግን ብዙሕ ነቲ ክበሃል ተደልየ ኣይገልጽን እዩ። "Oh, I'm sorry to hear that." ብጣዕሚ ዘሕዝን እዩ። ከዓ ሕማቕ ተረኺቡ። "So, are you okay now?" ሕጂ ደሓን ዲኺ? "I have some injuries. I have a fractured arm." ገለ ተሃስየ ኣለኹ። ኢንጁሪ ቁስሊ እዩ ቃል ብቃሉ፣ ግን ተጎዲአ ኣለኹ ወይ ተሃስየ ኣለኹ ንምባል እዩ። "I have a fractured arm." ኣብ ምናተይ እውን መንቃዕቲ ዓፅሚ ኣለኒ። ፍራክቸር ምንቃዕ፣ ብሬክ ምስባር እዩ። ስለዚ fractured arm. "That's bad. Take care. Get well soon." "That's bad." ሕማቕ ኣጋጢሙ ክንብል ንኽእል ኢና እውን። "Take care." ተጠንቀቂ። "Get well soon." "Get well soon" ቃል ብቃሉ ቀልጢፉ ይሕወየልኪ፣ ቀልጢፉ ክትሓዊ ይግበርኪ ዓይነት እዩ። ግን ብዙሕ ግዜ ከምኡ ኣይንብል ኢና ብትግርኛ። ሕማቕ ኣጋጢሙ ተጠንቀቂ፣ ምሕረት ይኣዝዝ። ኦኬ? ቀልጢፍኪ ሕወይ ዘይኮነስ ምሕረት ይኣዝዝ። እቲ ንቡር ናይ ቋንቋ ትግርኛ ይበሃል። ኣብ እንግሊሽ "Get well soon." ኦኬ? ቀልጢፍካ ክትሓዊ እምነየልካ ኣሎ ማለት እዩ። ኦኬ? "Thanks. Why are you here?" "Thanks. Why are you here?" ንስኻ ከ እንታይ ኣምፂእካ? ወይ ስለምንታይ ኣብዚ ዘለኻ? ኦኬ? ቃል ብቃል "Why are you here?" ስለምንታይ ኣብዚ ዘለኻ? Which means እንታይ ኣምፂእካ ናብዚ? ኦኬ? ሶሪ። "Thanks." የቐንየለይ። ንስኻ ከ እንታይ ኣምፂኡካ ናብዚ? "Why are you here?" Let's proceed. "I came to see my sister. She was admitted last night." ሓፍተይ ክሪአ መፅየ። ትማል ምሸት ሆስፒታል ኣትያ። "Oh, sorry about that." ዘሕዝን እዩ። "Sorry about that. Hope she'll get well soon." ቀልጢፋ ክትሓዊ ወይ ቀልጢፋ ክትወፅእ ተስፋ እገብር። "I don't know. It was last week." "I don't know. It was last week." እንታይ ፈሊጠ? ብዝሓለፈ ሰሙን እዩ። ሕጂ ብዛዕባ እቲ ዘጋጠማ ክገልፅ ዳርጋ ይጅምር ኣሎ ወይ ይደሊ ኣሎ፣ ዳርጋ ከይሓትት ከላ። "I don't know. It was last week." እንደ ይፈለጥኩን ዝሓለፈ ሰሙን እዩ ኢሉ ጀሚሩ ብዛዕባ እቲ ዘጋጠማ። "What happened?" እንታይ ኣጋጢሙ? ሓቲታቶ ጀሚሩ already። "First she said she had a headache." መጀመርያ ርእሲ የሕመኒ ኣሎ ኢላ። "Then she had stomach ache." ድሕሪኡ ቁርፀት ነይርዋ። Okay. "Did she have flu?" ሓቲታ። "Did she have flu?" ሰዓል ነይርዋ ድዩ? Okay. ገለ ዝገመተቶ ነገር ከም ዘሎ ክትሕብር ደልያ። ሰዓል ከ ነይርዋ ድዩ? ትሓታ ኣላ። "Yes, she had some dry cough." እወ፣ ደረቕ ሰዓል ነይርዋ። Okay. "Did she have any temperature?" ረስኒ ከ ነይርዋ? "Did she have any temperature?" ቴምፕሬቸር ረስኒ። ቴምፕሬቸር ሙቐት መዐቀኒ እዩ ወይ ደረጃ ሙቐት ማለት እዩ ብሓፈሽኡ። ግን ረስኒ ኣለዋ ኢሉ ከዓ፣ "Did she have temperature?" "Yes, she was about 39 degrees at some time." እወ፣ ኣብ ገለ እዋን 39 ዲግሪ ሴንቲግሬድ በፂሓ ነይራ። "It can be serious. You have to follow her up." እዚ ዓቢ ነገር ክኸውን ይኽእል እዩ ወይ ከቢድ ነገር ክኸውን ይኽእል እዩ። "You have to follow her up." ትከታተል ኣለካ። ኦኬ? ኣቕሊልካ ኣይትርኣዮ። ስለዚ probably እዛ ሓንቲ ናይ ሕክምና ኣፍልጦ ዘለዋ ክትኸውን ትኽእል እያ። እዚ ኣለዋ ድዩ፣ እዚ ኣለዋ ድዩ፣ ትጥንቀቕ ኣለካ እያ ትብል ዘላ። Okay, yeah. "Now the doctor just told me she had diarrhea too." እወ፣ ሓቂ ክትጥንቀቕ እያ። ሕጂ እሞ እቲ ሓኪም ዳያርያ እውን ከም ዝነበራ፣ ውፅኣት እውን ከም ዝነበራ ይሕብረና። ዳያርያ፣ ውፅኣት። ዳያርያ ማለት፣ "What is that?" እንታይ ንስኸ? "It's frequent emptying of the bowels." "It's frequent emptying of the bowels." ናይ መዓናጡና ዘሎ ትሕዝቶ ምቕጣንን ተኸታታሊ ንደገ ምባልን እዩ ክንብል ንኽእል። "Oh yeah, I think she should take ORS. I think she should take ORS." ORS ክትወስድ ኣለዋ መስለኒ። "Yeah, they said so. I don't understand this at all." እወ፣ ከምኡ ኢሎም ግን እንታይ ምዃኑ ይርድኣኒ። They said so. They said that she has to take ORS. Dehydration is when our body gets dry. Dehydration is when our body gets dry. Dehydration ዝበሃል ኣካላትና ክደርቕ ከሎ እዩ። Okay. Rehydration is the opposite. Rehydration ከዓ በንጻሩ። To rehydrate means to give our body enough liquid. To rehydrate, rehydrate ምግባር ኣካላትና ዝያዳ ፈሳሲ ምሃብ ማለት እዩ። Okay. So we take ORS to replace the liquid we lose because of diarrhea. እሞ ORS ንወስድ ነቲ ብዳያርያ ምክንያት ወይ ብውፅኣት ምክንያት ዘውፃእናዮ ወይ ዝኸሰርናዮ ፈሳሲ ንምትካእ እዩ ማለት እዩ። Right. That's it. Right. That's it. እወ፣ እሱ እዩ። Okay. ሕጂ ነዘን ዳያሎግ እዚአን ንምንታይ ማለት እየን? ኣብታ ካልኣይቲ እቲ ኣብ ዝተፈላለዩ ዩኒት ዝተቐስናዮ ዝተፈላለዩ ዓይነት ሕማማት ኣብ ዳያሎግ መልክዕ ኣትዩ ክሪኦ ኢልና ሪቫይዝ ምግባር ኸውን። ናብ ዝቕፅል ብካልእ ቪድዮ እስካብ ንራኸብ። ባይ ባይ።